Isor la kam kuribo, church jabo. Hello friends, welcome back to my channel. Apni khan sob bhale ase koina hope kuri ase. Etu nisna brother Semi moi jun pra kali busung aunty bimar hoine ngabju koina etu bimar howa la opor te moi jun pra video banai na upload kurise de. Etu nisna apni khan pra bishi support, bishi morom hoi kena apni khan pra eman poisa sabi kiman ase brother? 1 lakh par ase, to exact amount to piche te sister Ngabio khan la ghor te puribo. Acha, to sister Ngabio khan la ghor jaina puribo, tete dekhai dibo. Bishi khushi paise. Apni khan pra ena modot kurise, etu la opor te bi apni khan pra prarthana kura ke bi modot kuri dibi. Apni khan pra ki problem ase, ki ase, video te dikhi ase. Aro moi bishi khushi paise. To apni khan pra ena support kura dikhi na bishi khushi paise. Apni khan age te bi eneka moikhan ke support kuri thakibi de koina janai di ase. Aro bimar manu khan to bishi jaga te ase. Aro comment to ahe de, na aha nohoi. Brother ke bi, moi ke bi, kiman manu YouTuber khan pra bimar la opor te kiman video banai ase, kun kun ke sabo eneka moikhan ke bi na comment ahe. Hoile bi, moikhan pra to eni manu ke nasai de, kun bishi serious ase, kun bishi birabo napare, bohibo napare, aru kun tu jaga bishi dukh ase, etu ke sai de moikhan. Etu pra sob manu sai ase koina, kun tu bimar ase tai ke sala bi nohoi, etu pra apni khan bi biya napabi, kineka, kiman bimar loina ahi ase na koina. Acha, to thik ase, moi etia brother la muk pra bi, tai ki ki viewers khan ke apni khan bi ki mon jai ase, moi la viewers khan ke. Khushi paise, apni khan kiman jun sai ase, apni khan la madad pra aji moikhan kunba manu 1 toka dia khan bi ase, 5 toka dia khan bi ase, hoile bi eneka milai se koile little drop of water make a mighty ocean koa nishina bishi ekta dangor 1 lakh plus laga amount ahi dise de overnight dui rati ke. Etu karne khushi pai ase. Etia moikhan jabo, jai kena sister Ngabio khan la ghor te jai kena apni khan ke clip kuri kena etu hand over kura part bi dikhabo. To apni khan sai thakibi, moi etu kobo aro thank you so much. To thik ase, family members khan, sister Ngabio khan la ghor jai kena tahan ke hand over poisa to tahan la hat ke di dibo. Etu bi apni khan la osor para dikhai dibo. Kunba para 1 taka para loina 1000 tak dia to bishi khushi paise. Thik ase, moikhan etia continue takhan la ghor jai kena apni takhan la hat ke hand over kuri to apni khan ke dikhai dibo. To family members khan, moi apni khan ke koa nisna, moi etia sister Ngabio la ghor ahina ase. Sabo etia tai logot jaina sabo etia. Aibi. To tai yate khumai na ase room la bhitor te. Yate ase. Hello. Uncle to etu ase, tai la sister Ngabio laga mota to, to tai lo. Koa nishina apni khan para dia laga poisa tu etu ase. So, bi ekta hope para dia laga ase. Etu bimar bhal hobi koina kunba tu pray kuri kena, kunba tu eneka 1 toka dia khan bi ase de. Ena koina iman tak morom kurina aha la ase. To etu poisa napura ki de, poila aman eki logote mon mili kena etu poisa sapha kuri kena etu poisa tu ekta purpose howa laga, bhal phale cholabo laga ekta poisa hobo nibi kena aman ekta pray kuribo de. Hallelujah, Father. Hallelujah, Father. Amen. Praise. Acha, to koa nishina pray kuri loise. Etia ekbar puribo. Two, three, four, five. 1,14,823 rupees ase. To etu poisa tu apni khan la morom, apni khan la support ase. Guys, biya napabi, poisa count kora ama khan tu bishi slow ase. Dukhiya manu ase, pura adat nai. Lakh aha tu mamuli nohoi to. First time. Etu karne, etu poisa tu etu ase. Etia etu poisa tu, brother de, kobole mon thaka tu, etu poisa tu moi jun para dia nohoi. Etu viewers khan kiman jun sai kena ase, didi laga bimar dikhi kena, tahan bi napari kena, tahan prarthana kuri kena, etu tahan kiman parise, tahan mehnat kura, tahan dukh kura poisa dia laga ase. Etu karne etu poisa tu ekta blessing laga poisa ase, apni bhabi lobi. To etu poisa para manu khan madad kura nishina apni bi bhal bhal hospital te didi laga bimar bhal hoile hoise koina eneka laga mon para eneka jabi de koina moi etu poisa tu etu viewers khan dia kiman jon di kena ase, apni khan he blessing, Isor para apni khan ke blessing dibi koina moi etu kotha koi di ase. Etu poisa tu tai laga maiki tu blind ase, dile bi tai tu kineka rakhibo naparibo. Etu tai laga husband de on behalf of Semi Vlogs and on behalf of Mister Naga TY family aru kiman jon sai ase, ama khan Nagaland for Christ koi thaka tu ama khan tu etu apni khan proof kurina dikhai dise de koina apni khan ke khushi pa laga kotha. Aru Isor para apni khan laga upor te narukhi kena blessing dibi de koina etu kotha koina etu poisa tu tai laga sister Ngabio laga husband te moi etu poisa hand over kuri ase. Thank you. Acha. Age te koa nishina, poila kali busung bi moi etu hi koi thaka ase. Maiki eneka thaka para moi tu ki kobo na koina mon dukh thakise. Acha. Dunia la manu, moi jonam kora najane manu pra. Acha. Etia manu khan pra jani ase. Moi bi ekdam khushi paise. Acha. Kitiaba chuku pani bi olai jai. Kandi kena. Etu pra. Age te bi moi etu koi. Etu karne koi kena kiman dukh kurise. Etia age te swa time khan pra bi janibo pare, dikhise pare. 9 san hot, 9 san dukh poa toh. Acha. Etu piche te moi kora toh Namsa te, Mon te medical jai saise para nai. Mondan te etu Pasaida Healing te bi 1 mohina thakise. Acha. Etu bi bhal hua nai. Hoile bi etia tak moi ki kobo na kona, mon dukh kuri thaka time te bhai duijon aha bishi khushi paisile. Etu pra etia bi hoi duijon dia hisabe ase. Dunia manu pra kiman modot kurise, moi bishi khushi paise. Etu pra etia bi moi koa nishina khai thaka, moi tamon khai, nisa pani bi bishi khai. Hoile bi moi etu Jisu aro manu khan osor te koa ase, apni duijon bi hunibo, apni khan bi hunibo, etu YouTuber khan apni khan bi. Moi ke etia toh etu bi rukhi bole dibi, pratna kora ke modot kuri dibi, moi bi chari bole. Moi bi Jisu ke pratna kuribo. Etia moi jun dukh ke kun pra kiman sai ase, etu nishina moi bi eneka sabole mon. Acha. Eneka modot kuri bole mon. 1 toka hoile bi, athana hoile bi, hope ase. Acha, treatment to apni Dimapur te, Dimapur Kohima ke loi jabo na bhabna kuri ase na? Hoi, hoi. Acha, to apni viewers khan ke, moi jun pra modot kura nohoi de, brother, moi jun pra modot kura nohoi. Hoi. Kiman brother Semi la viewers khan ase, aro moi la kiman viewers khan ase, tahan pra modot kura ase, to tahan la opor apni ki kobole mon jai ase? Moi etia tai khan ke bi kobole, etia bi, etu pra naparile bi aro tai khan ke modot mangibo moi. Misa nakobo. Moi ke eku takot nai. Etu tai khan ke aro bi bia napai kena morom pra Jisu nam te tai khan bi aro bi modot kuribo de kobole moi mon tu etu ase. Acha. Eneka tai khan modot kurise koile moi bi Jisu kam, Jisu la kam kuribo. Moi bi naparile bi moi para tak moi try kuribo Jisu kam kuribole. Likha pura nai hoile bi church te. Aro eneka ki ki line te moi bi manu ke modot kuribole bishi mon ase moi bi. Acha. Etu janai dibole mon. To thik ase, apni khan sob ke etia tai pra koi loise. Etia tai to nadikhe, hoile bi moi bi etu aunty ke bi ekta duita hoile bi tahan tai ke question hudi sabo. Acha, aunty, etia apni ke gao kineka lagi ase? To apni hope kuri ase na nai, etu moikhan pra modot kuri di ase, aro kiman manu pra, moikhan Christian manu khan pra eneka apni ke morom kurina dukh dikhi kena apni ke modot kuri ase. To etu pra apni pra bimar bhal hobole kote jabole mon aro kineka sabole mon jai apni ke? Moi hospital jabole mon Dimapur Kohima te hoile bi. Dimapur Kohima ke jabole mon na. To apni pra etu tahan pra manu pra modot kura etu poisa pra bhal hoise koile apni age te ki kam kuribole bhabna kuri ase? Isor la kam kuribo, church jabo, pray kuribo. Acha, to apni etia Isu ke pray kuri ase na nai? Hoi, kuri ase. To thik ase. To apni la theng tu bishi phuli kena ase na? To family members khan apni khan pra etia dikhi loise. To tai laga chukri, sabse dangor wala chukri tu ase. Aro chutu wala bacha. To tai jun ke bi kotha koi sabo. To manu pra apni la family, apni la baba ama khan sob ke eneka, apni la ama eneka bimar hoina ase na? Etu ke manu, bishi manu khan pra modot kuri ase. To etu la opor apni ki kobole mon jai? Bishi khushi paise modot kura nam de. Aru pray ke bi help kuri dibi. Okay. Acha, to apni naam ki ase? Liwang. Acha, apni ama karne manu para modot kuri ase, to apni ki kobole mon jai? Thank you. Okay, thank you so much. So, apni khan la osor te moikhan brother moikhan sob manu ahina hand over kuri dise, poisa to apni khan dikhi ase. Hope kuri ase, takhan pra bhal hospital ke loi jabo koi kena. To apni khan pra ena modot kuri dia to bishi khushi paise. Age te bi apni khan pra alag manu khan ke bi eneka modot kuri thakibi, aro moi hope kuri ase pray ke bi apni khan pra modot kuri di ase koina. Etu nisna apni khan pra prarthana kura ke bi modot kuri dibi de, bhal hospital pabole, bhal doctor pabole nimite takhan la opor te bhal cheez, bhal rasta bhal pra khuli dibo nimite apni khan ke bi prarthana kura ke modot kuri dibi de koina janai di ase. To aji laga video to emane ase, next la video ke log pabo. Bye bye.